Report. Energy News Report. Kilala mo ron dahil karang mga biktima ngara, Konsehal? Good morning, no, sa tanan, no. Kaina nga it agaw nakibot gid ako ay kabii medyo mauran-uran. So, si Kapitana sa paghisayod taga-Mabilo hay ito imaw sa nagbakasyon sa Masbate, no, ag siguro mga sa Huwebes pa imaw, kung may biyahe, ngara ngani nga may signal makaron nga may bagyo. So, ipakamayad ko lang, no, nga ibhan ro aton nga mga taga-radyo, no, sa ra area ngara ay kilala ko man daya ngara nga pamilya, ag amigo ko man daya ngara ana nga tatay. So, ro mga Binatillo ngara ay bukon gid ako close kanda kara, siyempre, ulion tang tubo. So, ag sayod ko man, no, ra anda ngara nga pangita iya ngara sa dikara nga duyon man lang ra andang pangitan-an ro nagasagudsod or mahambal naton nga sakag. So, iya pa ngani ro sakag, may nakikita ako, ay daya man ngani kato anay ra amon nga kabuhian kato, no, kato sa amon man ngato nga gapanugudsod eon, makadakop man siya pasayan ngaron, or batod, hay ruyon man dayon andang nga ginaduyon nga baligya, ag ruyon do anda ron dun kuan andang pangabuhian. So, duyon siguro, katudod, mga atong pagpamati, no, indi eang naton ma-sure kung ano gid ro kuan. Sa raya abi nga ginapangitan-an ngara nganda, o ginasagudsuran hay raya ron do suba, namot Mabilo, ag ruyon hay, ro area ngaron hay mga katangkihan. So, may portion mat-a karon nga para gid mat-a sa panagudsuran sana sa gilid eon it duyon nga mga fish pond. So, ruyon nga mga fish pond hay may mga bantay ron sanda, no? Wa mat-a kita kasi kung nano it ang mga, siyempre, ginaisyuhan sila kung nano mat-a ang mga armas, wa man kita kawan kung ruyon mga armas hay may mga lisensya. So, siguro, no, di naton mahambal kung andang pagkakuan kung nagasagudsod ngara, hay basi napagkamalan nanda nga nagapanakaw or duyon na kung siin sandang area, kung lampas eon sanda sa suba, hay ruyon na, no. So, ro biktima siguro naton, aton karon gid nga ma-interview kung nano gid ro tamang senaryo, ay sanda ta ro idto sa area, ag raya mga may tangke, no, duyon gid ba na sa una, hay siguro, mahambal ko raya ngara hay bukon eang man it sanda ra, no, ro duyon may nangyari nga mga circumstances sa ruyon ngaron nga area nga pagpangita. Hay di eang naton gid ma-sure kung ano gid mat-a ro senaryo rito. So, siguro, sa raya ngara nga kuan hay ma-interview gid naton ro kuan, ag kung na-identify nanda kung sin-o gid kanda ro bumaril, ag kung anong klaseng baril ro gingamit kanda ay daywa ta sanda ro may tama sa raya ngara nga pagpamaril. So, katangkihan ngara, Konsehal, identify mat-a naton da kung sin-o mga tag-ana kara? Ro tangke ngaron hay iba-iba mat-a karon do tag-ana, no? Bukon eon gid mat-a sangka tag-ana man lang. So, may kanya-kanya mat-a sanda ron nga duyon nga bantay sa tangke. Ag usually gid-a hay may anda gid-a ron nga protection man para kanda sa anda nga pagbantay runa ron. Lalo kung sa gabii, ruyon gid anda karon ginabantay man sa gabii nga kung may nagamalit, bukon eang sa pagpanakaw, may nagamalit, ay siyempre, ro mga kuan runa, ro possible karon nga ginabuhi, ro sugpo, alimango, ag ro raya nga bangos. Oo, kilala mo raya nga mga biktima? Oo, kilala ako ro mat-a to, Ramsey nga ag si kuan, no. Anang unga man, no, amigo ko mat-a ra tatay karon. May mga record sanda sa barangay? Wa gid man ako kuan kanda kandang mga record ngaro. Kung may, although kung sa pagkabinata nanda, hay mga simple at ang kuan doon, mga away-away man lang siguro sa inuman, duyon possible nga normal lang sa mga binatilyo, duyon kanda ron akong nasasayran. Pero may idea gid kamo, sir, kung alin gid ron natabo abi nga kanda kagabii? Ano natabo kuno? Ruyon nga ro natabo kabii, ro nagapanagudsod sanda. Gakuan it pasayan, nga gadakop ro pasayan. Ruyon do pasayan nga batod, gatawgon nato. Maintok man lang imaw ron. Usually, ruyon nga ron nga ginadakop nanda, hay ginapakyaw man kanda. Hay ruyon eon, hay may una karon nga ruyon nga, siyempre maintok imaw ron, ruyon do ginaobra natong crispy fry. Duyon doon do ginaobra or ginapaon nanda sa isda kung magpamunit, ay ruyon abi ngaon ay kung madakpan imaw, hay buhi pa ta. So, ruyon gid gusto nandang ipaon sa magapamunit sa eawod, hay buhi pa ta ro pasayan eon nga nadakop nanda gid. Pero paalin gid sanda, sir, nabarilan ngara, sir? Paano kuno nabarilan? Ro, suno sa akon nga pag-interview kaina man kaanda nga tatay, hay nagapanakag sanda sa suba. Iya pa ngani ro sakag nga ginagamit aron, duyon dayon. Duyon. Salamat. Previous kuno nga tabo para man, para sa gihapon nga shooting nga, wa kamo nag-conduct sa private investigation, nagpangutana before, medyo una man gihapon ikaw sa mga tangkihan, naggamit man gihapon ng baril? Regard sa shooting, wa gid man ako nakakuan, no? Nakaduyon ko kung may una gid ta nga nag-report sa barangay. Ro ako man lang karon medyo nabati-bati ko man lang, ro ngani nga may mga bantay runa nga may mga armas gid man nga ginagamit nanda sa anda nga pagbantay. Kap, since natabo run dahil karang mga SB ako. Kung siya natabo run ang insidente ngara, no, may plano kamo kara nga mag-conduct it run dahil kang investigation sa mga tag-ana ngara kon, together with our PNP, hay basi i-check kung anda kara nga mga gina-possess kara nga mga firearms, kung lisensyado man, kung ano ra. Dapat gid man, dapat naton i-inventory sanda runa ron. Like, ay, si Kapitana karon nagmuno imaw ag may ano man ngani karon nga panawagan, no, sa mga fish pond owner nga kung dapat hay may anda nga bantay nga ginabutang una, hay dapat hay kuan baga, i-registered nanda sa barangay nga raya ra among tawo runa. Hay may usually abi, may una abi nga nagabantay at runa hay ro kaabuan abi kara, no, hay duyon nga bukon at taga-iya sa amon ro mga bantay. Ginabuoe at nanda rito, ginapabantay runa. So, ruyon nga ay kapitan ginaapila kanda nga dapat man na inyong tawo hay duyon nga ikuan nyo sa barangay o buean, siyempre, ro record nanda kung sin-o sanda halin. Identify. Oo, identify gid sanda kung may mga kaso sanda rito o basi, although nagapanago eang sanda runa, hay dapat gid nakaapila eon kanda karon si Kapitana. Hay may una man ang nag-comply, hay pilang bilog gid lang, no, ruyon kuan, bukon gid matanan, ag raya abi mga bantay, hay bukon gid man abi sanda rit kun amat hay it mabuhayan. No, may una mat abi nga pila eat runa nga binuean, ag mapanaw mat ta, although kung depende sa anda nga performance, kung ano nga pagpanduna, so, anong pagbantay sa ruyon nga area ko, o tangke nga ginabantayan gid ta nanda. Imo lang nga mensahe, konsehal. Siguro, no, samtang wa pa man ro si Kapitana, no, siguro sa Huwebes makauli imaw, hay ako man i-relay kana raya nga tabo, although hinduna i-message ko man imaw, ag siyempre ro una-una kara nga magatao-t aksyon man hay ro barangay, no, ag i-coordinate naton sa aton nga PNP para raya ngara nga mga senaryo hay malikawan ro misidentity, no, kung ano ro may una abi nga gapangita ta, ag nadadamay eang. Although, hambae ngani kaina kandang tatay, hay bukon eang mat sandang daywa ro nagapanagudsod ngara, mga iba man nga kuan, no, nga taga-iya, grupo. Hay ron ngani indi naton makuan kung nano gid ta ro, basi ro iba ta ngato kung nano ta ra anda nga ginaobra, hay nadadamay eang sanda. Thank you gid, SB. Thank you, Konsehal. Thank you, sir. Jojo, sir, no? Report. Energy News Report.